Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg mov thiab tshua. Ntawm no kuv yog Foob Hawj. Hnub no kuv yuav los ua txoj video no qhia txog peb cov kwv tij Hmoob nyuam qhuav pib tshiab tshiab ua YouTube. Kuv yuav qhia thaum peb tsim tshooj YouTube, thaum pib mus txog thaum xaus nws yuav ua li cas peb thiaj tsim tau ib tshooj YouTube coj los ua. Peb yuav ua li cas kom peb tshooj YouTube nce, peb yuav ua li cas kom peb khwv tau nyiaj nyob rau hauv YouTube. Qhov no kuv tsuas los piav thiab los tham los qhia txog rau cov nyuam qhuav pib ua tshiab tshiab xwb. Ceeb toom rau tsoom saib sawv daws, cov mloog txhua leej txhua tus hais tias nej cov twb paub ua YouTube dhau los lawm ces nej tsis tas yuav saib txoj video no, lossis nej ho muaj lub siab los mus saib kuv cov yeeb yam txhawb nqa kuv, kuv ua yam twg tsis yog nej qhia rau kuv thiab qhia rau peb ib tsoom cov tsis tau paub txhua leej txhua tus tau paub ib yam li nej, paub ib yam li kuv mus rau yav tom ntej. Thib ib, nej yuav ua YouTube, nej yuav ua los mus txog dab tsi? Nej yuav ua los mus txog hais xov xwm, nej yuav ua los mus txog thaij movie, lossis mus txog thaij nkauj, mus txog qhia tshuaj ntsuab, mus txog kev ncig saib teb chaws, muaj ntau yam heev ne yom. Ces peb txhua leej txhua tus, thaum nej yuav ua nej yuav tsum muaj lub siab xav hais tias nej puas ua tau mus rau yav tom ntej. Yog nej ua tau tiag tiag, ces yuav tau nqis peev peb thiaj ua tau YouTube noj. Yog peb tsis nqis peev, peb ua, peb yuav yog cov uas txawj ua, ces peb thiaj ua tau, muab lub siab ua tiag peb thiaj ua tau. Thib ob, tus neeg ua YouTube yuav tsum muaj sij hawm. Koj tsis muaj sij hawm koj ua ib txoj nkaus xwb, li plaub tsib hnub koj mam tso ib txoj li ntawm thaum koj nyuam qhuav ua YouTube tshiab xwb, YouTube yuav tsis nce. Yog tias koj yog ib tug nyiam ua raws koj txoj kev npau suav, koj lub siab xav, koj yuav siv YouTube coj los mus khwv nyiaj rau koj neej tom ntej, ces koj yog ib tug tib neeg uas muaj sij hawm tshaj plaws. Koj lub sij hawm koj yuav siv tag nrho los mus thaij video, thaij video ne yom, coj los mus tsim kho na yom, ces koj mam li muab coj los tso rau saum YouTube. Thib peb thiab, koj yuav tsum nyob ib lub qhov chaw muaj internet zoo. Koj txhob nyob pem toj siab zoo li kuv na. Tus neeg nyob pem toj siab zoo li kuv tsis muaj internet, tsis muaj hluav taws xob siv zoo, koj tsis muaj wifi, koj ua tsis tau YouTube. Qhov no yog ib qho muaj tseeb. Qhov thib plaub thiab, koj yuav tsis tas yuav muaj xws li peb hais tias maiv teev laptop na yom. Qhib thawj koj tsis muaj peev ntau ces koj siv lub xov tooj kom nws kim nyiaj zog. Nws kuj tsis kim, kim pes tsawg thiab tab sis koj yuav raug nqis peev coj los mus yuav na yom. Koj yuav tau ib lub xov tooj lawm, nws yuav thaij kom tsis yoj tsis co. Yog koj lub xov tooj nws yuav thaij tsis tau zoo heev, tsuas yog nws pom meej xwb, koj yuav ntxiv tus no. Tus no yog ib tug uas thaij tau movie, thaij tau video, nws tus tshaj plaws, thaij tsis yoj tsis co. Koj mus kev, tsuas yog koj txhais tes tuav tus xwb, txawm koj yuav dhia, koj yuav mus heev yuav mus cus, txawm koj yuav nyob saum tsheb mus los nws yuav tus, yog tias koj tuav nws tus na yom. Yuav muaj rab no thiab muaj ib lub xov tooj nws tsis yuav pom meej, nws pom meej zoo li kuv lub uas kuv tab tom thaij ntawm no xwb, kuv yuav tus nqi yog 6 triệu peb nyiaj Nyab Laj no. Ces tej zaum nej twb nkag siab lawm thiab. Nws thaij tau zoo, nws thaij tau pom meej zog mus thaij ncig teb ncig chaw, lossis yog peb nyuam qhuav xyaum thaij movie xwb peb kuj thaij tau thiab. Tab sis muaj ib qho hais tias nws tham lus yog thaum peb thaij movie peb tuaj nyuag deb zog ces nws hnov tsis zoo. Ua ntej kuv yuav piav cov lus no tas kuv mam li qhia peb pib mus tsim tawm tshooj YouTube, nws yooj yooj yim xwb, nws tsis muaj dab tsi khwv na. Yog leej twg xav ua YouTube, cov tsis tau paub na yom, nej cov tsis tau paub xwb na, cov nyuam qhuav xyaum, cov nyuam qhuav los saib los mloog yuav kawm txoj kev ua YouTube lawm yav tom ntej no, mas peb tsum muaj txaus nkaus cov cuab yeej uas ib yam li kuv tau hais tas los no. Mas yog hais tias peb nyob rau pem toj siab no, internet los peb tsis muaj, lub sij hawm los peb yuav siv tsis tau mus ua YouTube. Peb yuav mus ua YouTube tab sis peb ho yuav mus ua teb lawm, peb yuav mus ua liaj ua teb, peb yuav tu nyuj tu twm lawm. peb tsis muaj lub sij hawm coj los mus ncig qhov txhia chaw. Ib yam li peb hais lo lus Nyab Laj tias mus khám phá thawj thawj koj tsis txawj ua, ces koj yeej ua tsis tau ne yom. Yog koj muaj cov phooj cov ywg cov lawv twb ua tau lawm, koj yuav siv tag nrho koj lub sij hawm mus nrog lawv ua, koj tshwm ntsej tshwm muag rau lawv cov video, lawv thaij txog koj, lawv nrog koj tham lus, koj nyob qhov twg, koj npe hu li cas, koj puas muaj ib tshooj YouTube thiab na yom. Ces koj hais tias koj muaj, koj lub npe YouTube yog li cas, lossis koj mus thaij txog tus tib neeg uas nws muaj koob nrov npe lawm, koj thaij tias hnub no kuv mus txog tus tij laug no tsev, piv txwv tias kuv yog Foob Hawj na yom, nej tuaj saib kuv ces nej thaij txog kuv, hnub no peb xyuas, peb mus ncig txog tus Foob Hawj lub tsev na yom. Tab sis kuv ces kuv tsis yog ib tug nrov npe os, ces kuv muab coj piv ntawd xwb. Ces nej mus rau lawv cov kwv tij uas muaj ntsis nrov npe lawv ua xws li YouTube muaj ntsis nrov lawm yom, nej mus rau ntawd, nej mus nrog lawv thaij, nej mus ncig xyuas lawv, nej thaij txog ib txoj rau lawv, nej sau tawm lawv lub npe, ces nws twb yuav muaj tib neeg los saib coob zog lawm. Peb maj mam ua li no, peb xav ua tau noj tau haus, peb yuav mus nrog cov tib neeg ua tau noj tau haus ces peb thiaj li ua tau. Li no na, ces txuas ntxiv los tom ntej no nws kuj tsis muaj ntau ntau yam thiab. Mas kuv yuav ke piav ke los mus qhib tawm kuv lub xov tooj. Nej cov uas tsis tshua paub ne yom, kuv twb hais tias txhua txhua zaug kuv yuav pib qhia ua txog YouTube ces kuv yuav maj mam nias, maj mam sau ua ib lub chaw ne yom. Ib pliag no kuv mam li tso rau nej pom kiag xwb ces thiaj nkag siab yom. Kuv tias yuav nias rau qhov twg ces nias rau qhov ntawd. Kuv xav peb cov YouTube thiab peb cov xov tooj no nws puav leej yog siv feem uas Android na, xws li Oppo, Vivo, Samsung, cov maiv Mi no yom, Redmi no yom, txhua yam thiab. Vmax ces nws kuj yog hais tias siv ib zooj chức năng hais tias Android, ces peb yuav siv tau nws zoo raws li qhov uas kuv yuav ua no mus. Mas yog hais tias cov uas iPhone no yom, iPhone ces nws txawv zog ib me ntsis, tab sis kuv xav nws yeej ua tau mus raws ntawd thiab yog tus txawj ua. Tus tsis txawj ua ces peb yuav siv Android lawm xwb. Li ntawd na ces nej soj qab taug lw los mus nrog koom nrog kuv Foob Hawj yuav pib ib tshooj YouTube tshiab tshiab thaum pib txog thaum xaus. Kuv yuav qhia cov chaw uas nej tsis tau paub zoo nyob rau hauv 2020 no. Xws li lub sij hawm yav tas los kuv muaj ib tshooj kuv muag lawm, lub npe tias Nraug Foob Hawj no. Cov uas kuv kuj muaj li kaum ntau txhiab tus tib neeg los txhawb nqa thiab cov paub kuv no ces kuj muaj ib co cov uas lawv nyiam nyiam ua YouTube no ces thiab txiav txim video hom txuj ci muaj txhua lawm na. Nej kuj los saib thiab muaj ib co qho tus kuj paub txog kuv Foob Hawj lawm thiab, tab sis feem coob yus tsis tau nrov npe heev ces kuj muaj coob coob leej tsis tau paub ne yom. Ces lub npe hais tias Nraug Foob Hawj no kuv twb tau muag ib tshooj dhau los lawm, vim rau qhov tias kuv nyob pem toj siab xwb kuv tsis muaj internet ces kuv ua tsis tau video tso txhua lub sij hawm ces txawm kuv ua tau kuv tshooj YouTube qhib khwv nyiaj los nws khwv tsis tau nyiaj, ces kuv maj maj siv nyiaj thiab ces kuv muaj chaw siv no ces kuv tsis muaj nyiaj lawm ces kuv ho muag lawv muab raug tus nqi no ces kuv muag lawm zaum no. Kuv yuav rov qab los ua tshooj no ces kuv yuav qhia txog peb cov kwv tij uas nyuam qhuav ua tshiab tshiab es lawv tsis tau paub tsim ib tshooj YouTube thiab tsis tau paub txog cov chaw mus tsim kho, mus nrhiav suab nkauj txhua yam nyob rau hauv YouTube no. Thiab thaum peb tshooj YouTube qhib khwv nyiaj lawm ces nws yuav ua txhua yam ntau npaum li cas no na. Ok, ces yog tias tham mus no ces nws muaj ntau yam heev ces kuv yuav pib, nej soj qab taug lw los saib nyob rau tom qab no kuv yuav qhia peb nkag rau peb lub xov tooj mus kho zoo li cas na. Ok. Xws li tam sim no kuv twb nkag txog rau hauv YouTube lawm. Nej saib kom zoo na, nej cov uas tsis tau paub na, kuv yuav maj qhia mus txog rau qhov hais tias peb mus tsim tus tài khoản email lossis peb tias email no yom, kom peb thiaj li tsim tau peb ib tshooj YouTube nws xws li kuv tshooj ntawm no yom. Peb yuav tsim li cas nws thiaj muaj txhij muaj txhua xws nkaus ib yam li kuv ib tshooj ntawm no. Thib ib, peb txhua leej txhua tus kuv xav tias peb yeej muaj txog lub YouTube no. Peb nkag rau no thawj thawj mas peb txhua leej txhua tus, peb nyuam qhuav mus yuav xov tooj tshiab lawv yeej tau ib tug tài khoản rau peb lawm. Tab sis tus no ces lossis peb ho kom cov me tub me nyuam yog nej cov laus yom, lossis peb cov phooj cov ywg, nej cov uas tsis paub no ces nej ho kom lawv lwm tus tsim tus email ntawm no xwb, lossis peb hais tias email na yom. Ces thaum no peb kuj mus taum tau YouTube thiab mas peb tsis paub lub mật khẩu saum no, peb tsis paub tus tài khoản lwm hnub peb puas siv tau nyob rau lwm lub xov tooj na yom. Ces ntawm no yog peb taum kênh ces peb taum kiag no ces nws kuj taum kênh li ces nws kuj muaj kiag xwb. Tab sis kuv yuav qhov no kuv yuav tsis taum, qhov no kuv kuj yog ib tug tài khoản nyob rau kuv lub xov tooj xwb. Mas yog kuv tsim kiag na mas kuv yuav qhia peb mus nkag mus tsim uas ib tug tshiab tshiab heev. Peb yuav raug nco mật khẩu, lwm hnub peb yuav siv mus rau lwm lub xov tooj los peb tsuas nco tus email xwb na yom. Peb tsuas nco tus email lossis peb email ntawm no, thiab peb nco lub mật khẩu, ces peb yeej siv tau rau txhua lub xov tooj lawm yav tom ntej na. Ces qhib thawj kuv yuav qhia nej mus nias na yom. Kuv yuav qhia thawj thawj peb nias rau tom no na. Nej yuav saib kuv nias rau tom no. Lub kauj xiav xiav, zaum no ces lub kauj xiav nws tsis yog lub kauj liab na yom. Ib pliag yuav ua lub kauj liab no ces kuv mam li qhia rau, kuv mam hais rau peb na. Peb nias rau tim kaum tim no, ces peb nias rau qhov tias zoo li ib rab muaj ib teeb nqis ntawm no na yom. Kuv ua lub kauj twg ces nej nias ncaj qhov ntawd na. Thaum no ces peb nias lub dấu cộng no peb yuav mus thêm ib tug tài khoản YouTube nyob rau ntawm peb na yom. Ok, ntawm no ces xác minh đó là bạn no yom. Qhov no ces yog peb lub mật khẩu uas nyob rau peb lub xov tooj xwb. Yog tias peb tsis ua peb lub xov tooj peb tsis khóa no ces nws tsis muaj na yom. Ok, ces no kuv khóa nias taub tes xwb ces kuv ib nias taub tes ces tau lawm. Thaum peb txog ntawm no ces peb txhob hais tias nias peb lub số điện thoại lossis email no yom, nej twb pom lub email ntawm thawj, lossis peb số điện thoại no mas nws tsis yog na, peb tsis tau muaj tej qhov ntawd ces peb tsis tau tsim na. Peb yuav nias rau qhov nco qab ntsoov tias tạo tài khoản no na, peb mus tạo ib tug tshiab tshiab yom, tạo tài khoản kiag. Yog tias nej cov nyob rau txawv teb chaws ces nej yuav raug nias raws li ntawd xwb, vim rau qhov tias kuv qhia rau peb cov kwv tij Nyab Laj feem coob feem ntau ces kuv qhia kuj yog muaj peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj ntsia ntau xwb ces kuv yuav ua ntawv Nyab Laj kom peb sawv daws nkag siab na. Yog peb ua ntawv Amelikas ces kuv xav tias feem coob nws twb tsis yog cov txawv teb chaws ces kuv yuav tsis ua ntawv Amelikas thiab kuv tus kheej los twb tsis kawm ntawv ntau, kuv paub raws li ntawm kuv tus kheej xwb ces kuv qhia li ntawd mus xwb na. Ok, ces peb yuav nias rau qhov tias cho bản thân tôi no yom. Peb nias kiag rau na. Ces thaum peb mus txog no ces nws tias kom peb sau peb lub xeem hauv no peb lub npe no yom. Ib yam kuv lub ho ces ntawm no lub xeem ne yom, xeem Hawj, xeem Hawj yom, ces hauv qab ces, hauv qab ces yog lub npe no yom, Foob no yom, Foob Hawj no na. Nej saib yom, saum toj ces ho no yom, hauv qab ces npe no. Thaum peb nias tau lawm ces peb tiab no yom, peb sau, ces kuv twb nias mus thiab ces peb rov qab ib me me na yom. Thaum peb sau tau no lub xeem no ces xeem Hawj, npe no ces Foob no ces kuv sau li ntawd na. Ces tas ces peb nias lub xiav xiav no yom, kuv xav tias peb cov tshiab tshiab xwb na, cov uas paub no ces saib tej qhov no kuv xav los yeej poob sij hawm kawg thiab mas kuv qhia maj mam qhia rau cov uas nws tsis paub kom paub meej paub tseeb xwb na. Ntawm no ces xác minh bạn không phải là robot no yom, ces peb yuav raug muab peb tus npawb xov tooj rau ne yom, kom nws thiaj li, lawv thiaj tias yog peb tiag tiag no yom. Qhov no ces peb yuav sau, kuv yuav sau kuv tus npawb xov tooj rau ne yom. Peb yuav sau peb tus npawb xov tooj rau, ces nej tos peb nias tiếp theo ne yom. Kuv twb tsis nco qab tias kuv yuav hais nej nias thiab mas yog nej tsum nias hauv no ne yom, tsis no kuv ua lub kauj liab rov qab rau na ces peb thiaj li saib nws meej ib ntsis. Hauv no na peb nias rau txhua qhov peb nias mus ntxiv ces peb nias lub tiếp theo no, mas seb yog nws puas tuaj na yom. Yog nws tsis tuaj ces peb rov qab yuav nkwm ib zaug dua na, vim rau qhov tias nws muaj tej zaum nws ho tuaj tsis txog thiab lossis peb lub internet nws tsis muaj zog ne yom. Nyob rau ntawm kuv no ces xws li puas tas nej twb tau pom kuv nyob puag pem toj siab xwb ces nws internet tsis tshua zoo ne yom, nws muaj 3G xwb. Ces kuv yuav rov qab thử lại na, yog tsis tuaj ces peb thử lại. twb tuaj txog thiab mas yog tuaj txog lawm ces kuv ho nias raug nws rov qab thiab. Peb nias rov qab rau kab xiav tiab thauj no na yom. Peb nias seb nws puas rov qab tuaj ib zaug ntxiv rau peb pom lawm na. Tuaj na, tuaj ces nws cia li tự động xác minh rau lawm. Yog tsis tự động ces peb mus saib qhov tsab ntawv uas lawv xa tuaj na, ib yam nej twb pom no, nws lub qhov saum no ces kuj zoo ib yam nkaus xwb mas nej saib saum no nws tuaj ces peb muab sau rau ne yom, ces nws twb mus khiav mus rau nws qhov ne yom. Xác minh tau no ces peb tiếp theo ces nws khiav tuaj tawm qhov no ces yuav txog qhov tias sau peb hnub yug ne yom. 25 hli 7, 1997 na. Raws li os peb cov, peb lub xyoo yug na yom. Kuv xav nej twb paub thiab. Mas qhov qab no ces yog hais tias xaiv peb yog poj niam los yog txiv neej no ne yom, ces peb nias rau qhov no, peb lub kaum ntse ntse no ces nws, peb yog poj niam, leej twg yog poj niam ces nias saum no, txiv neej ces nias qab. Peb tsis xav teb lawv raws ntawm peb xav no yom. Ces peb kuj ua noj haus tseeb tseeb ces kuv yog txiv neej ces kuv nias rau kab thib ob no, nab no ces peb nias lub tiếp theo xiav hauv kaum no na. Txhua qhov ces yeej nias raws xwb. Txog ntawm no yom, txog qhov no ces peb, nws muaj ob qho, yog tias peb tsis paub ces peb nias saum no kuj tau, mas yog saum no peb yuav raug nco peb tus email, peb tus email lossis peb tus email no ces yog ob tug no kiag na. Yog tias peb tsis xav ob tug saud ces peb tạo địa chỉ Gmail của riêng bạn no yom. Ces peb nias rau qab no ces nws thiaj muaj ib tug raws li peb siab xav, tab sis piv txwv tias kuv yuav sau ib lub tias Nraug Foob Hawj no yom, Nraug Foob Hawj no ces piv txwv tias yog peb sau lawm twb muaj ib tug lub npe zoo ntawd ces nws yuav liab liab no yom, nws yuav tsis tau. Ib yam xws nkaus li kuv nias qhov tias tiếp theo lub xiav kaum no yom, ces nws yuav pauv. Yog tias nej saib txhua zaug ces muaj ib co kwv tij tias o cas peb ho taum tsis tau mas koj ho taum tau no yom. Ntawm qhov lawv twb ua ib kab ntawv liab liab qhia rau peb hais tias tên người dùng đã được sử dụng, hãy thử tên khác no yom. Lawv twb hais tias qhov no ces muaj ib tug lub npe zoo li ntawd lawm ces peb yuav sau kom txawv no yom. Ces xws li qhov tias peb yuav sau txawv no ces xws li ob tug saum no yog tias peb lam siv kuj tau mas yog peb yuav nco ne, peb tsis nco peb yuav xav ib tug raws peb siab xav siab nyiam no ces ib yam li qhov no kuv kuj muab coj los qhia xwb ces kuv xav kuv txhob ua lub sij hawm ntev dhau lawm thiab yom. Kuv sau kiag Foob Hawj no yom, Foob Hawj ob no kiag na kom nws tau sai sai ne yom. Foob Hawj ob no tas ces kuv nias kiag lub tiếp theo no na, kab xiav xiav ne yom. Kuv yuav qhia meej pem thiab yuav qhia qeeb qeeb kom cov uas peb tsis tau paub peb thiaj yuav paub txog ne yom. Ces xws li lub mật khẩu ntawm no ces peb kuj sau raws li puag ta kuv hais na, lub email, lub email ntawd, lub Gmail ntawd, thiab lub mật khẩu no ces peb yuav nco na, peb yuav nco lwm hnub peb yuav mus nhập rau lwm lub xov tooj, piv txwv tias peb xov tooj puas lossis peb ua xov tooj poob no ces peb ho mus nhập rau lwm lub xov tooj no ces peb thiaj nhập tau ne yom. Lub mật khẩu no ces nyob raws ntawm peb siab xav xwb. Mas ntawm no kuv yuav ua ib lub kiag, ib yam tias cov mật khẩu no mas nws yuav ua lub ntev ntev na, lawv yêu cầu uas yim li lub xov los saud, yim lub tswv thiab vej kem xov thiab ne yom. Ces ib yam li peb yuav taum no ces kuv taum lub tias, kuv ua raws ib yam lub puas tas na, Foob Hawj ob no yom, Foob Hawj ob. Ces sau tsis txaus lawm thiab. Foob Hawj ob no yom, ces lub hauv qab ntxiv na, lub xác nhận hauv qab ces peb kuj sau raws nkaus li lub saud ces nws thiaj xác nhận tau ne yom. Foob Hawj ob no seb puas tau na. Yog tau no ces ok xwb na. Peb nias lub tiếp theo xiav ntawm kaum na. Yog tias peb taum tsis tau nws vui lòng chọn mật khẩu mạnh hơn, hãy thử kết hợp giữa chữ cái và số ký hiệu no yom. Ces peb yuav raug ua lub mật khẩu ntawd nws ntev tshaj thiab na yom, ntev tshaj thiab ces thiaj tau ne yom. Ib yam li kuv mam li sau ntxiv tias Foob Hawj no yom, Foob Hawj ib ob peb plaub tsib no yom. Ces kuv lub no ces kuv tsuas ua piv txwv xwb, yog tias kuv yuav siv tus email no ces kuv yeej yuav hloov ces nej, txawm nej leej twg xav nhập los yeej nhập tsis tau ne yom, nej xav nkag mus los nej nkag tsis tau na. Ib ob peb plaub tsib na yom, thaum kuv ua tas ces kuv twb muab hloov mật khẩu lossis kuv tsis ua na yom. Ok na, ces peb yuav sau nws vwj muaj ib co chữ thiab vwj xov thiab tias peb nias xiav tiếp theo. Ok tau na yom, ces tsam no hais tias peb muab peb tus npawb xov tooj tso rau. Nej saib mas kuv qhia kuv thiaj ua ntev xwb, yog tias kuv tus kheej kuv ua kuj kiag xwb mas kuv yuav ua nws yooj yim tshaj plaws na yom. Kuv yuav ua sai tshaj plaws. Ces txog qhov ntawm no ces peb yuav nias rau lub tias tôi đồng ý no, xiav xiav nram qab no, tôi đồng ý no, txhua lub ces peb nias rau lub kaum uas ntawd xwb na. Ok, peb tus email ces nws yog tus no phongho2@gmail.com no, nej nco ntsoov qab lub no, nco qab ntsoov na, nco qab ntsoov tus email ntawm no thiab lub mật khẩu puas tas tias kuv nhập ib yam tias phongho123405 no yom, peb nco tus ntawd thiab nco lub uas tài khoản no ces txhua txhia zaug peb yuav mus nhập rau ib yam tias máy tính lossis nhập rau xov tooj lub twg los peb mus tau tib si nkaus na yom. Tiếp theo lub xiav xiav nram kaum na. Ok, ces zaum no txuas ntxiv thiab tôi đồng ý thiab na, cov saum toj ces peb nyiam pais ces pais, tsis pais ces peb pheej sim nias đồng ý mus xwb na yom. Ok, đăng nhập thông tin tài khoản của bạn các dịch vụ của Google na yom. Ok, zaum no ces peb twb tsim tau tus email lawm yom, email na. Ok, nws yog tus no na, nws yog tus hais tias phongho2@gmail.com. Nej yuav raug nco ntsoov tus no thiab lub mật khẩu puas tas kuv hais phongho123405. Peb lub mật khẩu tsis yog tias nej yuav taum zoo yam kuv lub yom, nej taum raws li nej lub npe thiab raws li nej siab xav mas yog nej tsum nco ntsoov xwb. Ok, zaum no ces peb nias kiag rau qhov ntawm no, peb nias kiag rau qhov ncaj ncaj ntawm uas tus email no ne. Ces peb nias mus rau ces nws yuav tshwm ib yam puas tas kiag xwb. Nej saib na, peb nias rau lub tom no ces mus taum kees na. Nias kiag rau tom txwm eb tom no, nej nco qab ntsoov tias nias lub ti nkaus kaum tom no ne. Ok, nej saib kuv nias ncaj na. Tau lawm ces peb keeb kaum npam no peb mus taum keeb ces peb taum yooj yim xwb. Xws li lub no, zaum no ces nws yog peb lub npe uas YouTube kiag, peb xav sau li cas ces peb sau li ntawd os yom. Ib yam tias kuv yuav sau na, kuv yuav sau lub npe no tias Foob Hawj na yom, Foob Hawj Channel na yom. Ces qhov no ces kuv tsuas taum, kuv tsuas yog piv txwv los qhia rau peb xwb. Nej leej twg xav lub npe YouTube li cas los nej mus sau raws nej lub npe na. Taum kees no nias kiag lub xiav ib yam tias kuv dav taum kees os, zaum no ces twb tau lawm. Nyob rau 2020 no ces peb taum kiag kees no ces nws twb muaj xws li thaum ntej peb taum mas nws tsis muaj cov tej no, nws tsis muaj, nws muaj ib lub nqi taug xwb mas zaum no nws muaj cov no txhua na, zoo siab tshaj plaws. Video danh sách phát kênh na, giới thiệu na yom, peb tshooj YouTube ces peb thaum peb qhib kiag no ces yog peb taum hnub twg no ces twb muaj na yom. Hnub no ces yog xiab 9 hli 9 2020 nyob rau no. Xws li thaum peb taum no tas ces hauv no peb yuav tsis muaj qhov chaw tso duab na yom, peb tsis muaj qhov chaw tso duab. Xws li hauv tej no na peb tsis muaj qhov chaw tso duab ces rab duab no peb tso tsis tau, lub neej nram no los daim eem npiaj los peb tso tsis tau tau. Mas zaum no thib qhov npab no npab thib ib peb taum theej koob lawm, peb yuav mus cài đặt, peb yuav mus tsim kho peb tshooj YouTube kom nws muaj tej yam zoo zoo nyob rau los sis nws ua kom txaus txhua yam na yom. Thib ob ces peb nkag mus rau lub trình duyệt na, lub Chrome na yom. Tsis paub tias lub no khiav nkaum rau twg thiab. Chức năng no ntau ces nrhiav tsis txhua thiab na yom. Ok, tseem yuav nrhiav thiab tsis nrhiav lawm, nws nyob kiag no, lub Chrome ntawm no. Kuv qhib tuaj tas ces kuv mam qhia rau peb na yom. Lub uas muaj ib lub zoo yam lub no kiag na. Ok, chấp nhận và tiếp tục. Qhov no ces ok na, peb mus txog no ces kuv mam qhia rau peb ntxiv. Lub uas muaj txwm ntawd tias Chrome no yom, lub Chrome no. Lub puas tas peb nkag thib ib lub YouTube no thib ib na, thib ob ces peb nkag rau lub Chrome no na yom, lub thib ob lub no. Ces ok, peb nkag kiag txog lub no ces peb yuav muaj qhov tias YouTube nyob qab, yog tsis muaj mas peb sau tias youtube.com no yom, youtube.com no. Ces peb nias mus ces nws kuj tau thiab, mas yog peb muaj lub YouTube no nyob qab, kuv xav feem coob feem ntau peb muaj internet thiab peb nkag ces nws twb muaj lub YouTube no, peb nias kiag rau lub YouTube. Ces peb yuav đăng nhập mus rau tus tài khoản email ntawd na. Thib thawj thawj ces peb nias mus txog no ces peb nco qab ntsoov tias nias rau lub saum no. Peb yog tias peb tsis tau nias lub saum ces peb nias rau qab no, nej saib nws puas yog peb lub kênh YouTube tau. Nws tsis yog yom, peb nias rau kab no, kab no. Ces peb mus chọn rau lub YouTube puas tas peb twb tau siv ntawd Foob Hawj Channel. Peb nias kiag rau ces nws nyob rau tshooj ntawd peb thiaj mus yooj yim yom. Peb nias thaum nws txog no lawm ces peb yuav nias mus kho ces peb nias saum no na. Peb kab nws thiaj nias txog ib yam qhov puas tas kuv saum no na. Peb nias peb teev dub dub saud ces peb maj mam rub hauv qab, rub qab peb tib rau lub tias trang web cho máy tính na, peb tib rau lub ô tom no na, tib rau lub ô no, ces peb nias kiag rau na yom. Qhov no ces nws kuj nyob ti ntawd ces kuv nias rau xwb, peb nias kiag rau na yom, ces nws yuav mus txawv zog na, nws yuav tawm rau phiên bản tshiab 2020 no ib yam li kuv tau hais tias yuav qhia txog 2020 no nws zoo li cas rau peb tau saib tau pom na yom. Ok, ces zaum no peb thaum no peb nias rau lub tias cho phép na yom. Mở phần cài đặt hiển thị trên ứng dụng khác. Qhov no ces qhov no nws tsis muaj ntawd, yog nej cov nej twb vauj ntau vauj ntev ces tsis muaj mas yog kuv lub no ces yog kuv ntev ntev los ne, ntev kuv tsis siv lawm nws thiaj muaj li ntawd xwb. Ok na. Mở phần cài đặt ces nws pheej zoo ntawd ne yom. Ces nej tos ib me me no, tos ib me kuv cài đặt qhov no tiav tso. Ib yam li peb sawv tau pom no ces zaum no peb yuav nias rau lub tias ntawm no na, lub S ntawm no vim rau qhov nws tsis tau muaj duab na yom. Peb nias rau qhov no, ces peb yuav mus nias rau qhov tias kênh của bạn no, 2018 2019 ntawd mas kuv qhia nej tias nias rau tim lub kaum tim no. Zaum no ces nws tsis yog tim lawm, zaum no kuv yuav lub kauj xiav nws vim rau qhov nws muaj tej qhov liab na yom, ces nws pom tsis meej ces kuv ua lub kauj xiav na. Peb nias rau qhov kênh của bạn no na. Peb yuav mus cài đặt na. Qhov no ces zaum no peb nias rau qhov tias tùy chỉnh kênh no yom, tùy chỉnh kênh no na, nej kuj pom qhov tùy chỉnh kênh na, qhov no na yom. Peb nias rau lub saum no, tùy chỉnh kênh no. Tas ces peb thêm ảnh bìa kênh thiab ces peb thêm vim rau qhov tias qhov no nws muaj yooj yooj yim xwb na yom. Kuv ua lub kauj liab rau na ces nws pom zoo saib rau na yom. Peb nias rau qhov tias thêm ảnh bìa, thêm hình ảnh kênh na yom, peb thêm no. Ces hauv no ces kuv xav tias yus cov duab ces kuv tsis tau kho duab los tso thiab, qhov no ces xov tooj xwb peb twb kho tsis tau zoo ces kuv nias rau lub thư viện ntawm no ces nws muaj ib co mặc định no, cov tias YouTube lawv twb pub los sis lawv muaj nyob rau na yom, ces kuv yuav xaiv kiag, kuv xaiv kiag ib tug xws tus no los sis cov qab saib puas muaj rab zoo ces xaiv kiag lub ntawm no xwb. Ces peb xaiv kiag tas ces peb nias qhov tias chọn no kiag na, lub xiav xiav kab xiav qab chọn kiag. Nej saib na, nws zoo zoo nkauj na, tam sim no ces nws muaj duab lawm, zoo nkauj lawm, nws tsis thooj pas tas dub dub. Thib ob ces peb nias rau lub no, ces peb yuav mus tso peb tus duab ảnh đại diện no yom, peb nias no muaj dab ceg mem ces peb nias rau dab ceg mem saum lub kaum na, peb nias kiag rau kab chỉnh sửa kab xiav xiav na. Tam no yuav nkag rau qhov chaw tso duab na, nkag kiag rau qhov chaw tso duab ces peb sawv daws soj qab los saib internet tsis muaj zog na. Peb mus txog ảnh hồ sơ no ces peb nias rau qhov tias txhab ảnh hồ sơ no yom, txhab duab no yom, txhab duab no. Ces peb mus qhov no ces saib puas muaj, tsis muaj rab duab na ces peb yuav nias rau qhov tias xaiv duab hauv peb lub xov tooj tuaj no yom, peb nias kiag rau cho phép na, kab sau to na, cho phép. Ces peb yuav mus nias rau qhov tias, nias rau qhov twg los xij nej na, kuv nias rau lub teb no yom, ces raws li kuv nias yom, ces qhov twg ib yam tias nias hauv mus nws yeej muaj na yom. Ces txog no, mus txog no ces mus nias peb ib rab duab na, kuv nias rau peb kab tim no mas raws kuv nias xwb, raws nej nias qhov twg los xij ne yom. Kuv kev mus rau lub tias thư viện, kuv lub thư viện ảnh no ces kuv thiaj mus nrhiav kuv cov duab yooj yim na. Kuv cov duab ces yog cov niag zoo li no lawm xwb. Kuv nias rau lub tias ces kav liam mas yog kuv kav tsij muab kiag kuv ib tug duab no xwb laj nrhiav ne, ua kom cuv zog ne, nias kiag rau ib tug duab. Đăng tải ảnh lên no yom, tab tom rub tus duab nce saud, yog peb internet muaj muaj zog no ces peb los sis peb siv wifi no ces peb tib nias xwb nws tawm tshwm plaws lawm. Qhov no kuv qhia rau cov nyuam qhuav pib ua xwb na, cov no kuv qhia qeeb kawg nkaus, nej maj mam ua ib buab no yom. Nej maj mam ua ib qho raws qab ces nej ua tau ib tshooj YouTube zoo li kuv Foob Hawj no thiab xwb mas yom. Thaum peb li no tas peb muab tus duab rub haum tas ces peb nias rau qhov đặt ảnh hồ sơ no na. Ok, nias kiag rau kab xiav ntawd na, kuv ua lub kauj rau ntawd kuv qhia nej nias li ntawd na. Zaum no ces peb yuav mus txog rau lawm. Txog no na, ces tiav lawm na, tiav lawm kiag na. Ces zaum no ces, tus no puas yog ne, ua cas yuav txawv luaj. Os, tus no ces xws li yuam kev na yom, nws kuj yog tus pas tas thiab mas nws zoo, sim rov qab seb, rov qab seb puas yog na yom, seb na, puas hloov tau na yom. Tsis tau los thiab, tus no mas nws tsis yog tus Foob Hawj Channel lawm. Os, nej saib na, qhov no ces nws tsis yog tus Foob Hawj Channel lawm ces nej yuav tos me me no, tos me no. Os, xws li nej tau pom no ces tiav na, tso ib yam li pas tas kuv tso xwb na yom. Tiav kiag na, ces zaum no peb yuav rov qab tawm los na, tawm ib zaug los thiab. Tawm ib zaug los ces peb tsis nias rau qhov qub na, zaum no ib yam li pas tas ces nws muaj qhov ntawd ces zaum no peb yuav nias qhov tias YouTube Studio no yom. Zaum no peb yuav mus qhov no mus kho na, nws tseem muaj ntau qhov kho thiab peb thiaj tiav ib tshooj YouTube na. Mas qhov pas tas no kuv qhia tsis tau tiav thiab, tshuav ib qho ntxiv no thiab, qhov tij tseem keeb no na kuv tsis nco qab lawm. Nej maj mam ua ib qho lub zoom na yom, ib qho lub zoom na peb ua siab ntev na. Qhov no ces peb yuav mus, thib ib ces peb giới thiệu no peb mus tso peb tus link Facebook na yom. Ib yam nej saib qhov no, ces peb nias rau qhov liên kết no na, peb nias lub liên kết qhov no ces peb nias rau qhov liên kết no na, nws tso peb tus link Facebook rau na. Ces peb mus tawm tom qhov tias giới thiệu no ces nws thiaj muaj yom, ib yam li kuv qhia txog qhov no me na. Ces tshooj YouTube seb nws puas muaj duab tau yom. Zoo li nws tsis tau cập nhật ces tsis tau muaj na yom. Muaj na, Foob Hawj Channel zaum no muaj duab lawm. Ib yam li qhov giới thiệu tom no na, qhov giới thiệu tom no kuj yog qhov giới thiệu ib yam pas tas nej saib na, tsis tau muaj dab tsi hlo na yom, tsis muaj peb tus link Facebook nyob saum no. Nej saib na, kuv kho kiag tas ces muaj na. Peb nias rau lub thêm ntawm no na, ces lawv ib yam raws li lawv tso lawv cov Facebook ces peb sau lub npe no, Facebook. Ntawm no ces sau ntawm tab sis tu siab kawg tias lub xov tooj no nws saib tsis pom tas na yom. Ces zaum no peb mus sao chép tus link Facebook na, peb nias rau peb li Facebook, peb nias rau peb Facebook. Ces peb nias rau, nias kiag tus duab ntawm no na, Facebook no. Ces kuv tus Facebook ces tus no na, Hmoob Tug Phab Ej, muaj lub txwm tias nrog Foob Hawj no ne. Ok, ces zaum no peb yuav nias rau qhov tias peb kab ntawm no, peb kab no, ces peb nias qhov rau kab tias sao chép liên kết no yom. Kuv tsis tso kuv xov tooj ntseg na, sao chép liên kết. Sao chép liên kết no ces peb rov qab tshwm los mus rau puag tom lub Google Chrome no, ces peb yuav mus dán tus liên kết ntawd rau sab ntawm no na. Peb yuav nias rau li no ces yog tias peb tso peb xov tooj ntseg os, peb nias no yom, ces peb nias rau txwm dub dub dán no, nej saib puas pom tau, pom dán no yom, dán kiag na, ces peb nias rau lub xoob no na, xoob kiag lub xim xim yom. Ok, muaj kiag Facebook. Zaum no ces peb rov qab mus saib tom peb lub YouTube na, nws thiaj muaj ib tug link tes Facebook nyob tom na, nej saib yom. Puag ta kuv tes nyob saum toj no mas kuv nco yuam kev xwb, nws nyob rov qab. Nej saib nyob rov qab na, yog tias lawv nias kiag Facebook hauv qab no ces nws mus tshwm rau peb tus Facebook na yom, mas zaum no kuv yuav tsis tso tshwm rau peb pom mas yeej yuav pom xwb. Thib ib qhov no ces txuas ntxiv na, thib ob thiab ces peb mus nias rau qhov no na. Nej nias rau qhov tij tseem keeb yom, tas kuv hais tias nej thêm qhov thêm phần no yom, nias rau dấu cộng hauv thêm phần ces nej xaiv qhov tias chọn nội dung no, peb xaiv qhov no, lawv thiaj li hiển thị rau, lawv thiaj hiển thị peb cov video pom rau thaum lawv mus txog peb tshooj YouTube yom. Video tải lên phổ biến no, thib ib ces cov video lawv saib coob coob ces peb cov ntawd yuav tawm nyob ntawm thawj no yom. Peb nias lub xoo no na, ces nws yuav tawm ib kab ntxiv. Thaum twg peb cov video nws nổi tiếng lawm na yom, nws yuav tshwm cov video. Thib ib ces cov video peb tso nce tshwm saum toj, cov video lawv saib coob ces yuav nyob qab, peb rov qab nias yam qub thêm phần no ne yom. Peb thêm qhov tias danh sách phát đã tạo, thib ob peb ua rau qhov no. Xoo, nias yam qub xwb na, lub xiav xiav no. Nej kuj siv internet kom muaj zog ces nej tso pom meej ntsis thiaj pom zoo na yom. Ok, chọn nội dung no ces cov trực tiếp tej ntawd peb thaum twg peb phát trực tiếp tej yam kuj ua li qub xwb. Mas nej txhab kom tas cov na, ces kuv qhia me me no xwb. kuv yuav maj rov qab mus lawm sab nraud mus qhia qhov tias YouTube Studio no yom. Peb yuav nkag rau lub no. Ces tsam no qhov no ces nws zoo li no yom, peb rov qab nias rau qhov peb kab tim no na, peb kab tim no. Thaum tshwm li no kuv paub tias muaj coob tus tshwm li no na. Peb nias rau kab tim no, peb nias tim no peb nqis rau qab peb nias rau kab tias trang web cho máy tính, peb tiếp tục ua rau lub tim no na, lub ô tim no na, sab. Ces rov qab zaum no ces nws thiaj mus rau lub YouTube Studio na. Zaum no ces xin chào YouTube, YouTube Studio mới tạm biệt YouTube, tạm biệt Studio phiên bản cũ no yom, nws tsis muaj lub qub lawm ces peb nias kiag tìm hiểu thêm. Ok. Tshwm no na, tshwm no ces ok na, số người, qhov no ces kênh tshooj YouTube tshiab tshiab thawj thawj peb yuav mus pib na, nej saib zoo li no na, nej saib na, ces peb yuav nias rau qhov tias, peb maj mam rub no nws yeej pom thiab. Nej saib na, sab rau tim no na, nej saib, kuv nias sab tim no tej na, cov chức năng nyob sab tim no na. Puag thaum ntej ces 2018, 2019 ces cov no txawv txawv nws tsis zoo li no mas zaum no peb yuav cài đặt thib ib ces peb nias mus, peb txhob rub cov saum toj ces peb nias ncaj rau lub cài đặt no. Lub uas muaj ib lub yam lub cài đặt no, nej saib kuv twb lub kauj liab liab rau na. Peb nias rau lub cài đặt no, nej saib kuv rub loj tuaj ces peb thiaj pom meej ne yom. Nyob qab ntxiv thiab. Nyob qab na, ces kav liam mas kuv rub loj tuaj los kuv rub loj ces peb ho, nws ho sib nias ub nias ni mus ces kuv nias kiag rau lub cài đặt no. Nias kiag rau ces tej nej twb pom thiab, nws tawm kiag no tuaj. Ces qhov tias tiền tệ, đơn vị tiền tệ no ces nws kuj yog tias đô la Mỹ lawm ces peb yeej yog nyiaj dollar xwb ne, peb yuav tau nyiaj dollar los peb thiaj hloov nyiaj Việt Nam xwb na. Ok, ces thib ob ces peb nias mus rau lub kênh no, nej kuj pom lub kênh no qab qab na, thawj mas nws nyob lub tsoo saum no, kênh hauv qab no nws muaj txhua yam txaus nkaus, yog peb tsis tau txawj peb tsis tau paub na yom. Ces tam no peb xaiv peb lub teb chaws na, peb nyob teb chaws twg ces peb xaiv, nej saib nias peb teev me me ais no na. Nej saib no nias ncaj kab no na, nws muaj chọn quốc gia ne yom, quốc gia cư trú no peb nyob rau Nyab Laj teb ces peb kav tsij rub puag nram qab peb mam tso nce zog tuaj ces nws muaj lub tias Việt Nam no yom, Việt Nam na. Việt Nam yog Nyab Laj teb, peb nyob twg peb xaiv twg na. Việt Nam tas ces từ khóa yom, ib yam từ khóa tias peb yuav sau peb lub npe, lawv yuav mus nrhiav peb lub npe nyob rau saum YouTube lawv sau li cas thiaj tawm no yom. Ces lub no kuv sau tias Foom Hawj Channel na. Nej saib na, ces kuv sau tias Foom Hawj Channel no yom, sau tau na. Từ khóa no yog vim rau qhov tias kuv yuav qhia ces kuv tso tas no peb thiaj pom tas, mas yog tias qhov tias yus tsim yus xwb no ces kuv tso kiag xov tooj ntseg ces nws yuav pom zoo no yom. Thaum peb kho tas no ces peb yuav mus nias rau lub tias lưu no ne yom. Peb nco qab ntsoov tias peb mus lưu na. Peb lưu tas ces yog peb kho tsis tau tas peb rov qab mus nias rau lub hauv no dua, vim rau qhov tias peb lưu nws thiaj kho tau xwb. Peb rov qab nias rau lub kênh no dua, tsis tau tiav na, kênh no na. Ces peb yuav mus rau qhov tias, cas nias yuam kev luaj thiab. Peb mus nias qhov tias cài đặt nâng cao nej saib na, nws muaj ntau qhov tsis tau tas na. Tsis tau tas nej siab ntawd saib na, nej nco qab ntsoov tias lub kênh no nws tawm cov tom no thiaj tawm plaub qho tom no na. Yog tias lub thawj thawj coob saum no ces tsis tawm na, kênh hauv qab thiaj tawm na, nco qab ntsoov tias kênh no na. Cov nyuam qhuav pib ua tshiab tshiab yom thiaj tawm cov no tuaj na. Thib ob peb mus kho lub cài đặt nâng cao no. Lub no ces qhov tias no, bạn có muốn thiết lập kênh của bạn dành cho trẻ em không no yom. Ces qhov qab no na, qhov no ces lawv tias peb tshooj YouTube no peb puas siv rau me yaus, peb puas tso li me yaus, peb puas thaij me yaus tawm me yaus me xws li 10 xyoo nqis rov qab rau na yom, lossis 15 xyoo nqis rov qab hauv na, nws tseem yog trẻ em xwb na yom. Nws trẻ em ces kuv xav tias 10 xyoo nqis rov qab hauv thiaj yog. Kawm ntawv tsawg tsis tshua paub thiab nej zam txim na yom. Yus kuj raws yus siab nyiam yus siab paub, yus cov kev kawm uas paub los na yom, ntawm tus kheej na yom, ces paub li ntawd. Ces yog tias peb tshooj no peb ua rau tib neeg laus saib xwb, nws không, đặt kênh này không dành cho trẻ em, tôi không bao giờ tải nội dung đăng tải nội dung dành cho trẻ em no yom. Ces peb txhob tso peb cov video muaj me yaus na, muaj me yaus mas lawv yuav báo tias vi phạm cộng đồng no ces peb yuav raug cộng đồng lawv tố cáo peb na. Peb yuav raug ib nkawm ces xws li peb tshooj YouTube raug peb zaug ces lawv tsis tau qhia raug peb zaug kev no ces peb tshooj YouTube yuav tuag kiag na. Ok, ces peb xaiv rau kab thib ob no na, peb tib rau lub no, nej saib, nej yuav pom tias nws dub dub los rau no tau. Dub dub no tas ces peb nias kiag lub lưu thiab na yom, lưu no. Kuv xav tias nws tsis lưu los tau mas kuv xav ib tsam kuv nias yuam kev ces kuv lưu tas kuv mam rov qab nias rau lub cài đặt tawm tuaj dua na yom. Nias ib yam tas kuv qhia xwb mas zaum no kuv tsis ua li ntawd, kuv tsis ua lub kauj na. Peb nias thib peb ces peb cài qhov xây dựng thương hiệu no. Thương hiệu ces tej zaum nej kuj paub lawm ib yam tias thaum peb saib peb txoj video no yom, nws muaj ib lub tias ib daim duab nyob no ces peb twb peb nias tes lossis peb mus saib hauv máy tính no ces nws muaj ib tus duab peb tso ncaj qhov ntawd ces nws tias đăng ký no yom, nws muaj ib qho li ntawd. Ces peb mus xaiv duab rau thiab na, qhov cài xây dựng thương hiệu no ces nws muaj ib co duab me me ib yam nej twb pom qhov no yom. Peb cov duab ces nws sib sib li ib MB xwb ces thiaj tso los tshaj xws li peb cov xov tooj thaij tau duab hnyav hnyav ces peb yuav raug muab kho tus duab kom nws me, chất lượng me ces thiaj tso tau na. Peb nias rau qhov chọn ảnh no, ok. Peb yuav tso txhij kho txhua na, cho phép na, peb cov YouTube peb yuav mus ua ntau txhua yam txhij txhua nyob rau ces YouTube thiaj đánh giá zoo rau ntawm peb tshooj YouTube thiab ua no ces tom qab no thiaj nce zoo na yom. Mas yog yuav nyob ntawm peb cov video, peb cov video nws zoo thiab. Ok, ces zaum no kuv mus xaiv kiag ib tug duab. Ces kuv lam tso xwb mas yog kuv duab no kuv kho tsis tau los ces kuv lam tso ib tug rau ne, lam tso ib tug me nyuam ntxhais hluas nkauj rau ces lam tso ib tug no rau xwb. Thaum peb tso rau tas ces nej saib na, nws muaj ib tug duab nyob rau hauv no na, mas qhov no yog peb tsuas nws piv txwv rau peb kho xwb. Peb yuav tib rau lub tias toàn bộ video no yom. Nej saib na, toàn bộ video no na, ces peb yuav tib rau lub ntawm no ces nws thiaj nyob tag nrho peb txoj video no yom. Nws muaj peb qho, nws qhov tias cuối video ces nws tsuas tawm tom kawg xwb na yom. Nws tsuas tawm tom kawg ces thib ib kab saum no. Thời gian bắt đầu từ chỉnh no yom, ces nyob ntawm peb siab xav mas toàn bộ video no ces qhov kawg nram qab ces thiaj ok na, peb nias rau lub lưu ntawm no. Lưu kiag na. Ok, ces tos nws lưu tau tso vim rau qhov kuv xov tooj no kuv kov ntau dhau ces nws muaj ntsis lov ces kuv thiaj ua ntau ntawd xwb, tsis ntawd ces peb kuj nias kiag mus ua tas peb mam lưu ib zaug ke na yom. Txuas ntxiv ces peb rub qhov no tod nej saib. Txog qhov tias peb xây dựng thương hiệu tas na, peb nyuam qhuav xây dựng tas ces điều kiện sử dụng tính năng no yom. Nej saib qhov no qhov kawg thiab qhov no qhov tseem ceeb tias peb thiaj tso tau cov video uas ntawm no yom, nws yêu cầu tính năng mặc định qhov no ces peb thiaj tso tau video, tải tau video lên ces kênh không có cảnh báo vi phạm nguyên tắc cộng đồng, peb tshooj YouTube tsis vi phạm dab tsi, nws pub peb tso video, pub peb tạo danh sách phát, pub peb thêm vào cộng tác viên qhov danh sách phát này yom, peb tso video mus rau hauv tau. Qhov txuas ntxiv hauv qab đủ điều kiện no yom. Thib ob ces peb tshooj YouTube peb tsis muab peb lub xov npawb xov tooj coj mus xab minh ces nws yuav tso tsis tau cov video uas 15 phút nce toj ne yom. Nej saib ntawm no video dài hơn 15 phút hình thu nhỏ tùy chỉnh tính năng phát trực tiếp và khiếu nại qua content ID. Ces nej saib na, cov uas video 15 phút nce toj ces peb yuav raug xab minh qhov no, peb yuav nias rau rab muaj teb na. Nej saib na, rab muaj teb ntawm no muaj ib lub 10 nqis, peb nias qhov ces nws thiaj nqis yêu cầu bạn phải đáp ứng yêu cầu sau đây. Nws yuav kom peb xác minh số điện thoại no ces peb rub hauv peb nias rau kab tias xác minh số điện thoại. Xác minh số điện thoại no ces tej zaum kuv yuav tsis xác minh no yom, vim rau qhov tias kuv cov npawb xov tooj kuv muab ua YouTube tas lawm. Xác minh kuv yuav YouTube tas ces kuv qhia peb xác minh me no xwb. Txog qhov no qhov tias kuv hais tias peb yuav muab peb tus email thiab peb lub mật khẩu coj mus đăng nhập rau hauv peb thiaj tau no. Nej saib tus email puas tas na. Peb muaj tus tias Foob Hawj no yom. Foob Hawj, Foob Hawj no yom, Foob Hawj ib, Foob Hawj ob no yom, gmail.com. Peb yuav sau tus ib yam tas kuv tias peb nco ntsoov na, Foob Hawj ob gmail.com. Ok, nias tiếp theo na. Zaum no ces peb thiaj nias no, lub mật khẩu no ces ib yam tas kuv twb hais ne yom, Foob Hawj Ib ob peb plaub tsib, ok. Nco ntsoov mam khaum ces peb nias rau txhua xov tooj ces ok tag nrho xwb lub twg los tau na. No số điện thoại, ntawm no ces peb yuav xác minh số điện thoại na yom, peb lub số điện thoại khôi phục ib yam li tias peb yuav muab peb tus npawb xov tooj coj tso rau no na. Lwm hnub yog tias peb tsis nco mật khẩu, peb thiaj yêu cầu tau mật khẩu rov qab los peb thiaj hloov tau mật khẩu tshiab thaum peb ua poob peb tus tài khoản, peb ua tsis nco peb qab peb lub mật khẩu, tsis nco qab lub mật khẩu na yom. Tham ntau dhau ces tham muaj ntsis yuam kev thiab thov nej zam txim na yom. Ces peb nias rau lub tias xác nhận no na, xác nhận no, tsis, peb yuav nias lub cập nhật no ces thiaj na, yuam kev xwb, lub cập nhật ces thiaj thêm tau peb số điện thoại no nej saib na. Số điện thoại no na, peb nyab nyab laj teb ces peb sau nyab laj teb yom. Peb yuav tso peb tus npawb xov tooj rau ok. Ces nws yuav xa ib lub mov tuaj rau peb na, nej saib mov nkub no na. Nej saib tos ib pliag tuaj na, mas kuv lub ntshe nws tự động nhập tsis tự động, nej saib lub mov saud na, peb muab lub mov saud saud coj los sau rau nej os. Tsis tshua nco qab thiab yom. 495210. Ok. Tham ntau dhau ces tsis tshua nco xwb ne yom. Tiếp theo na. Tiếp theo ces yog tias xác minh tau ces tau xwb ne yom. Qhov no ces thêm email khôi phục no yom. Qhov yog tias peb muaj ib tug email thiab ces peb muab rau haj yam zoo mas yog zaum no kuv yuav tsis muab na yom, kuv qhia nej tias yog nej muab rau mas haj yam zoo xwb no na. Ces kuv nias rau qhov bỏ qua no vim tias kuv tsis muab kuv tus rau na. Tshooj no ces kuv qhia hướng dẫn rau nej xwb mas tej zaum kuv tsis los siv na yom. Los yog siv no ces kuv tsis kho bảo mật ntau qhov ntau tshaj lawm thiab. Zaum no tau lawm. Txog qhov tias kuv tias peb xác minh os, peb xác minh kom nws muaj qhov tias peb tso tau cov video ntev tshaj li 15 phút saud thiab peb thiaj tso tau daim duab hình thu nhỏ na yom. Ok na, ces peb xaiv qhov tias lawv xa mov xác minh rau peb, lawv xa tuaj rau peb xwb na. Gửi mã xác minh cho tôi văn bản no xwb, peb txhob lawv hu tuaj ces ib tsam peb cov tsis txawj lus no ces lawv hu kiag tuaj peb teb no ces peb mloog tsis raug na yom, peb gửi mã xác minh. Peb tib rau lub qab tas ces peb yuav nias peb lub số điện thoại na. Ces ntshai kuv tsis xác minh lawm yom, vim rau qhov tias kuv cov YouTube, kuv twb muab kuv cov số điện thoại coj los xác minh tas na yom. Ces qhov no seb kuv xác minh seb puas tau na, yog tias kuv xov tooj npawb xov tooj nws siv no ntau ces kuv tsis siv na yom. Nej saib na. Ok. Tuaj kiag thiab yom, lam xác minh tau thiab. Ok na. Ces peb xác minh peb nias peb số điện thoại ntawd kuv ua tiav kiag peb thiaj txawj na yom. 195214. Ok na, ces peb nias lub gửi no na, gửi no, gửi ok na. Gửi kiag na. Chúc mừng, tài khoản YouTube của bạn đã được xác minh na yom. Tiav lawm, tiav kiag na, cov cài đặt hauv no ces kuv qhia peb mus cài đặt tiav lawm na yom. Zaum no peb yuav tshwm rov qab los mus rau tom lub trình duyệt Chrome na. Lub puas tas peb đăng nhập rau ces nws kuj nyob peb xov tooj mas peb rov qab rau tom lub trình duyệt Chrome los no, Chrome tom no na. Nej saib peb rov qab nkag rau tom no. Peb ua ib tshooj YouTube ces nws kuj tsis nyuaj pes tsawg thiab mas yog peb yuav txawj ua kuv rov qab mus saib, rov qab mus rau nej saib na yom, nws puas tiav tom na. Tiav na, đã bật yêu cầu tính năng xác minh qua điện thoại ces twb tiav tag, txhua yam twb bật tas lawm na. Twb tsis muaj kab tias xác minh, xác minh số điện thoại twb tib thiab. Nej saib na, ces nws kuj muaj txaus muaj txhij muaj txhua tas lawm. Ces zaum no ces ib yam qhov no nej rub qhov no, qhov no ces nws muaj txij ntawm no, txij qhov no saud ces nws muaj, nws yog hauv qab no ces ob qho nws muaj nws ces peb yuav twb tes rau qhov saum no. Nej saib peb rub hauv qab no yom, nws muaj lub nyiaj dollar na. Muaj lub nyiaj dollar nyob no ces peb nias rau lub nyiaj dollar ntawd ces nws tshwm qhov tias peb tshooj YouTube peb yuav ua dab tsi ua dab tsi thiab ua npaum li cas nws txoj cai zoo cas peb ua thiaj txaus na yom. Ces ntawm no, để tham gia chương trình đối tác YouTube, kênh của bạn cần có 4.000 giờ xem công khai trong 12 tháng qua và 1.000 người đăng ký. Chúng tôi cũng sẽ xem xét kênh của bạn để đảm bảo kênh tuân thủ các chính sách liên quan đến việc kiếm tiền trên YouTube no yom, trên YouTube. Ok, mas yog qhov no ces kuv tsuas pais raws ib yam li kuv txawj xwb ces qhov uas kuv yuav tham lus Hmoob los mas kuv tham no na. Qhov no ces YouTube txoj cai nyob YouTube qhov điều kiện no yom, qhov tias lawv yuav kom peb ua kom tau thiab ua kom tiav lawv thiaj tso txoj kev nrhiav nyiaj rau peb na yom. Nws yog qhov uas tib neeg los nyias txhawb nqa peb nyias caum peb na yom, nws yuav tsum muaj li txog 1000 tus tib neeg mas qhov no zaum no twb không người đăng ký tsis muaj na yom. Qhov thib ob ces yog 4000 sij hawm saib 4000 giờ na yom, zaum no ces twb tsis muaj ib nyuag giờ nyob twg na. Ces kab no ces peb nias los peb thông báo cho tôi khi tôi đủ điều kiện no yom, peb nias kab no ces thaum twg txaus cov sij hawm ces lawv yuav báo ib txoj, ib tsab ntawv hauv tin nhắn hauv email tuaj na yom. Lawv yuav báo tuaj rau peb mas yog tias peb tsis nias qhov thông báo mas qhov txaus qhov no thiab txaus qhov no mas peb cia li nkag tuaj hauv no ces peb pom peb paub peb xwb na yom. Ib tshooj YouTube ces nws cài đặt muaj npaum no qhov cài đặt lawm xwb. Ces thaum twg tiav qhov no ces peb thiaj li nkag tau mus đăng ký na yom, đăng ký bước một hai ba ne, txaus điều kiện peb mus đăng ký kom tau qhib nrhiav nyiaj. Ces qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob rau no ces tsuas tias nej mus ua tau cov no xwb na yom, nej mus ua tau cov raws li kuv ua no ces nws kuj tiav ib tshooj YouTube lawm ces thaum twg txog qhov thib đăng ký mus nrhiav nyiaj mas nej tsis txawj los nej mam sau ntawv tuaj rau kuv Facebook yam li puas tas thawj ntawd kuv tus Facebook tias Hmoob tus phaj ej no yom. Kuv tsuas yog ib tug tib neeg nyob toj siab xwb mas kuv ua kuv lub npe Facebook li ntawd xwb los thov nej zam lub txim thiab qhov tseeb tiag twb tsis yog phaj ej na. Qhov no ces txuas ntxiv thiab qhov tias peb thaij video li cas kom nws txhob txhaum kev cai nrhiav nyiaj no yom. Peb txhob siv lawv cov nkauj saum YouTube na. Xws li ntawm no na, nyob rau YouTube no ib yam li tias peb nkag mus rau YouTube no peb cia li mus nias kiag lawv ib txoj nkauj ib yam li tias peb sau cov tias nkauj no yom, nkauj tawm tshiab thiab nkaus no. Xws li lawv tej nkauj tej no ces peb txhob mus rub los peb muab dhos rau peb cov video na, nws tsis yog yam uas peb yuav muab coj los khwv tau nyiaj ua tau YouTube khwv nyiaj na. Cov no ces peb muab pov tseg kiag, peb txhob siv kiag ib txoj saum YouTube na. Mas yog peb yuav siv tau suab nkauj ces peb kom lawv lwm tus ntaus dua piano tshiab, organ piano tshiab na, lawv tsim suab nkauj tshiab rau peb ces peb txawm peb yuav hu cover los peb yuav thov tus tswv nkauj tas ces peb kom lawv ntaus ib lub suab nkauj tshiab tsis tau muaj neeg siv nyob rau saum YouTube ces peb thiaj li tso thiab lwm hnub peb tshooj YouTube no thiaj khwv tau nyiaj na yom. Ok, txuas ntxiv ces, txuas ntxiv no na yom, ces yog qhov tias Txuas ntxiv no kuv yuav qhia peb mus nrhiav cov suab nkauj tsis txhaum kev cai na, nej saib na, ib yam puas tas kuv hais ntawd. Nej saib qhov no ces nws muaj ib qho peb rub tau li no yom, nej saib na, qhov no nej puas pom tau? Qhov sab tim no nej saib nws muaj ib rab taug taug no saud yom. Kuv yuav nias qhov no, kuv rub nce hauv ces nej saib nws muaj qhov tias âm thanh nyob ntawm lub nub đô la no hauv qab na, ces kuv nias kiag mus rau qhov tias nub âm thanh no, cov suab nkauj no cov suab nkauj miễn phí nyob rau no na. Thư viện âm thanh. Nej saib na, peb yuav nrhiav cov suab nkauj tsis txhaum kev cai ces nej saib no na, YouTube mas muaj ntau kiag li os. Peb xav tải los siv no ces peb nias rab mũi tên tải xuống no, cov mũi tên no. Peb yuav mloog no ces peb kav tsij nias rau qhov no peb mloog xwb na, peb mloog seb lub suab nkauj twg haum peb siab no ces peb mam li mus rub los siv xwb mas yom. Tau kawg na. Peb saib qhov tseeb ntawd tas nws tseem muaj ib qho ntxiv thiab nej saib na, kuv rub loj tuaj na. Peb yuav nias rau qhov tias nws muaj ib lub kaum ntse no, ib lub kaum no nias, nej saib, tseem tsis tau loj thiab mas kuv ua kom loj kiag tuaj. Nej saib qhov no, nias rau qhov no ces nws yuav mus txhab ntxiv, nej saib, nws muaj cov âm thanh trang tiếp theo no yom, ces thiaj pom cov suab nkauj ntau thiab nws tsis muaj qhov tias peb mus saib na zoo nyav dab tsi, tâm trạng dab tsi, buôn nws lom zem lossis nws ho tu siab kho siab no yom. Cov thời lượng no ces nws cov tias peb xaiv cov suab nkauj, cov nkauj nws tej txoj ntev ntev li 10 tawm phút lossis 4 5 phút tej no yom. Nws muaj ntau ntau qhov suab nkauj no, peb siv cov suab nkauj no ces YouTube thiaj tsis muab peb tua nrhiav nyiaj kaw nrhiav nyiaj na. Yog tias saum YouTube xwb ces peb txhob rub coj siv, peb tshooj YouTube thiaj khwv tau nyiaj na yom. Li no ces peb kuj tsim tau peb tshooj YouTube los lawm mas tshuav ib qho ntxiv thiab, peb yuav mus sau phần giới thiệu na yom. Ib yam li qhov no ces peb tshooj YouTube peb twb tiav lawm na, peb tiav li no lawm mas tshuav cov tias ib yam cov ntawv no tej no ces tsis muaj, ib yam kuv tshooj tias Nrog Foob Hawj no yom, kuv tshooj thaum ntej ces kuv tshooj loj kuv hais puas tas kuv tau piav tas kuv muag lawm ces kuv muag tus tij laug no, zaum no hloov tias Koob Thij Xeem Xyooj no yom. Ces txuas ntxiv kuv tshooj me tam sim no ces nws yog tshooj nyob qab no na, Nrog Foob Hawj no yom. Tshooj qab no ces thiaj ib yam tias nej pom ntawm no nws muaj lub giới thiệu no sab kawg tom no ib yam puas tas kuv tau hais giới thiệu tom no. Mas mus txog tom no mas nws, nej saib ne yom, peb sau cov ntawv no yom, ib yam tias ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus tej no yom. Nej saib ne, nej tsis paub ces nej mus copy los kuj tau ne yom. Nej mus hauv lub trình duyệt Chrome ces nej mus nrhiav nej sao chép kiag coj los sau tom nej lub kuj tau, ib yam tias nej pom lawv sau cas nej nyiam nyiam nej laj laj sau lossis tsis txawj sau no ces nej saib ne yom, muaj link Facebook yom, tas kuv hais nej nias kiag no ces twb tshwm kuv tus Facebook na yom. Ces nej laj laj mus ces ib yam puas tas kuv hais lub trình duyệt Chrome no yom, nej sau kiag, nej mus rau qhov tias trang chủ YouTube no yom. Nej mus rau qhov trang chủ ces ib yam li kuv mam rov qab nkag kiag dua ces nws thiaj ok na yom. Kuv mus rau lub YouTube kuv qhia nej mus sao chép na yom, nej tsis txawj ces nej mus rau lub YouTube no ces tas ces lub trang web cho máy tính no yom. Nej nkag txog nej nrhiav tias Nrog Foob Hawj no yom, nej xav cov uas xav ib yam kuv cov yeeb yam yom, ces nej saib na, Nrog Foob Hawj ces nyob qab no dua lawm na. Nrog Foob Hawj no tas ces nej mus saib na qhov tias, ces peb nias rau qhov tias peb rub tom no yom, qhov giới thiệu tom no na, peb nias rau qhov giới thiệu tom no ces nws yuav tawm, giới thiệu ces nws yuav tawm txog cov tias Nrog Foob Hawj cov tej no na, peb laj laj sau ces peb nias ceev ceev rau yom, peb zwm peb txhais tes ceev rau ces peb maj mam rub cov no mus na, peb maj mam rub qhov no mus, ib yam li tias kuv yuav rub kiag qhov no mus na, vim rau qhov cov no kuv cov tias nej koj, cov tias nej siv siv ces nej mam nias xwb tas ces peb nias lub sao chép kiag yom. Nej cov txawj ces nej ua tau na. Ces peb mus txog tom no ces ib yam tshooj YouTube puas tas no na yom, tshooj no nws tsis tau muaj cov ntawv, nws tsis muaj ntawv dab tsi na, nej saib kuv mus kho qhov giới thiệu na yom. Peb nias tom no, peb nias rau qhov kênh của bạn no na. Peb nias rau qhov no tas ces peb nias rau qhov tias lub cài đặt ntawm no na. Ces peb yuav mus nias rau qhov tias thêm mô tả no na, thêm mô tả no peb nias tus ciaj mem no lossis nias tom no ces yuav hloov lub npe na, ces peb nias rau kab qab tias mô tả no na, ok. Tas ces peb nias ceev peb rab ntiv tes rau ces peb nias rau lub dán no ntawm thawj thawj kiag. Tau kiag na, tau kiag ces ib yam qhov no ces kuv yuav muab coj los kho me ntsis na yom, bản quyền thuộc Foob Hawj na yom, Foob Hawj channel kiag na yom, peb lub npe YouTube cas ces peb sau ntawm xoo, nws kuj yog kuv cov tag nrho xwb. Nej saib ne yom, peb yuav mus kho kom nws zoo me ntsis na yom, tus channel kuv tso yeeb yam xws li txhua yam na yom, peb tso dab tsi peb sau dab tsi xwb mas yom. Kuv yuav mus kho kom nws zoo zoo zog ne yom, nws thiaj zoo saib na. Thaum nej mus txog mas lawv saib kiag tshooj YouTube mas lawv tus no nws txawj ua tej yeeb yam zoo na yom, ces lawv thiaj nyiam los txhawb nqa thiab lawv saib lawv thiaj paub tias tus no nws tshooj YouTube nws yuav tso txog dab tsi no yom. Ces kuv tshooj no ib yam peb hais lo lus cab tsib ces kuv yuav ua txog kênh tổng hợp xwb ne yom. Kênh tổng hợp ces nws txhais tau tias yog ua tso txhua yam no yom, nws tsis yog tias tso ib yam xwb, nws yuav tso ntau ntau yam no yom. Cov kwv tij sawv daws soj qab taug lw los saib na, ces kuv kuj ua dog ua dig no xoob na, ces kuv nias lub ok. Ces nej mus saib rau tom no na. Yog peb rov qab saib tom giới thiệu, nej saib na yom, nws muaj, ua cas zoo no os, vim rau qhov tias puas tas muab cov saum thawj ces kuv nias raug sao chép los xwb. Nej saib na yom, ces nws muaj txaus txhua yam ib yam qhov no yom, kuv tso tias muaj ntau ntau yam nyob rau ces peb thiaj li, lawv thiaj li paub yom, ib yam tias ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tau los koom nrog kuv channel no. Thov kom nej sawv daws saib tau lom zem thiab luag ntxhi. Tus channel no kuv yuav tso ntau cov yeeb yam xws li Hmoob movie tawm tshiab, nkauj tawm tshiab, xov xwm tawm tshiab, Hmoob lub neej ncig saib teb chaws, Hmoob tshuaj ntsuab, qhia kwv tij siv xov tooj ua YouTube, qhia txiav txuas movie hauv xov tooj, qhia hom duab txhua yam hauv xov tooj lub Pixel Pro yom. Caw nej sawv daws sab qab taug lw los koom nrog kuv na yom, koom saib nrog kuv na yom. Peb sau li ntawd ces lawv thiaj nkag siab. Cov no ces kuv copy, kuv muab coj xauj tshiab los no ces nws txhaum me ntsis xwb ces kuv mam li rov qab mus kho ntxiv xwb, yog tias yuav siv mas mam kho xwb. Ces peb ib tshooj YouTube ces peb kuj tso los xaus li no lawm xwb. Qhov tias peb yuav tso video rau yom, nws tseem tshuav qhov thib kawg uas peb yuav tso video nce rau saud na yom. Kuv twb tias qhia thaum pib txog thaum xaus no ces kuv tseem yuav qhia ntxiv qhov no me ntsis thiab na. Peb yuav mus rau qhov tias tso video na, txog thaum peb nkag txog hauv no lawm peb yuav tso video no ces tos tso kuv nias rau qhov tias saum no tso na yom, kuv nias rau YouTube App Studio xwb. Kuv nias rau no tso nws thiaj tsis tsaim lawv cov video na yom. Peb tso qhov tias taum no, peb tso video nce ces peb tso qhov taum no na yom. Ok, taum no na. Ces peb nias lub tias tải video lên, tải video lên na. Peb tso video rau saud peb tso li cas no yom. Peb nias rau qhov tias chọn tệp, peb tso ib txoj video yom, peb nias rau lub tệp no na. Ok, ces peb mus xaiv peb cov video na. Cov video no xws li seb puas muaj ib txoj twg ne yom. Nias rau video seb. Tsis muaj video thiab sub los tsis na, cia kuv saib seb nws puas muaj txoj twg uas sib sib rau kuv tso ne yom, Facebook. Ces kuv tso ib txoj no yom, kuv tso txoj hais tias, tso txoj li cas kom txhob txhaum kev cai ne yom. Ces tsis paub tias yuav tso txoj twg thiab, sim saib no seb puas muaj tej txoj tsis txhaum kev cai thiab tej txoj sib sib heev ne yom. Tsis muaj tej txoj sib sib tso ces ho no internet tsis muaj zog li os cov kwv tij. Internet tsis muaj zog ces tso nyuaj nyuaj li na yom. Ces kuv tso ib lub intro no xwb mas yom, kuv tso kiag lub clip no. Piv txwv tias peb tso video peb xaiv kiag no yom. Peb tshooj YouTube nyuam qhuav siv no ces peb tso video no ces peb sau ntau ntau yam na. Ntawm no ces lub tiab dej lub npe yom. Lub npe no ces peb yuav sau li cas kom nws thiaj li zoo no yom. Ib yam tias kuv yuav sau tias intro no yom, intro rau Foob Hawj no yom. Rau Foob Hawj kuv lam sau xwb na. Qhov no ces lub npe ib yam tias peb zaj peb txoj movie, piv txwv tias peb thaij tau ib txoj movie, lub npe tias tub ntsuag lub neej txoj kev hlub ni tej yom, ces peb sau rau ntawm no, phaj ib phaj ob ces peb sau rau. Qhov muab taum no ces peb sau tias, peb kuj nias qhov saum no, peb kuj sao chép qhov saum no coj rau thiab. Peb chọn tất cả sao chép, ces los sis peb tsis txawj ua cov no ces peb sau kiag xwb mas yom. Peb sau kiag zoo ib yam sau tas ces peb mam sau, thov nej sawv daws txhawb nqa thiab na yom. Thov ua tsaug ntau, thov tsaug ntau na cov kwv tij no thiab yom. Ces thov tsaug ntau nej cov phooj ywg na yom. Laj sau ces pom nyob ntawm maj heej ces nias kiag xwb. Ces ua tsaug sawv daws txhawb nqa thiab xwb mas yom. Qhov no ces kuv tsuas qhia ntawd. Mas txuas ntxiv qhov puas tas tias kuv tias xác minh số điện thoại tas thiab muaj qhov tias tải lên hình thu nhỏ no, yog nej tsis xác minh bằng neb số điện thoại ces tsis muaj ne yom. Saib puas tải tiav tau. Xyov nws puas tiav tau tsis tau tiav ne yom. Tas ces peb saib na, qhov hình thu nhỏ no mas yog ntawm peb txoj video peb yuav mus kho ib txoj, ib tus duab los ib tus duab txawv txawv tias muaj lub npe muaj txhua yam ib yam xws li kuv cov tej no ne yom, kuv tso rau nej pom me ntsis qhov no thiab. Qhov tias nrog Foob Hawj no ne yom, ib yam tias kuv cov duab no ne yom, kuv cov video no ces nej saib pom ne yom, nws pom ib tug duab tias Tub Foob Hawj ncig saib teb chaws 2020 no los sis nws ho muaj txog qhov cov duab tej no yom, peb kho duab tias qhia nkag mus saib peb li nyiaj hauv YouTube yom, Google AdSense ntawm tej no nws thiaj tawm ne yom. Cov ntawv no yog peb sau peb xwb nws tias hauv tsis muaj ib yam qhov tej no ne yom. Ncig saib teb chaws dej tsaws tsag tej no yom. Txuas ntxiv tej no ces ib yam tias peb sau no tej ncig saib teb chaws tej no los sis peb mus tham hluas nkauj tej peb yuav ua ib tug duab zoo nkauj ib yam tus tej no thiab. Peb yuav kho peb sau ntawv no ces peb mus siv lub phần mềm yom, peb mus siv lub Xws li kuv siv lub tias PicSize Pro no yom, lub PicSize Pro no ces yog nej tsis txawj download no kuv mam qhia ib txoj ntxiv thiab mas yog nej comment rau qab noog kuv mam, kuv muaj sij hawm kuv mam los teb rau nej na yom. Peb nias rau, ces lub no ces thaum twg qhia ces kuv mam qhia no ces zaum no qhia ces kuv tsuas qhia ib tug duab rau xwb. Ces camera no, ces kuv cia li ua kiag ib tug intro nrog Foob Hawj no rau xwb mas yom. Ces kav liam lam muab ib tug no rau xwb. Mas tsis ua tus duab no ces nws hnyav heev lawm ces tej zaum kuv tso tsis laib thiab mas kuv tso ib tug sib sib kiag xwb na yom. Ib tug sib sib kiag xwb na. Kuv nkag rau qhov tias Facebook no yom, kuv tso ib tug, tso kiag tus no xwb yom, ok. Ib yam tus no peb sau ntawv rau ces peb sau peb ntawv rau xwb vim rau qhov nws tsis muaj na yom. Kuv sau tias intro nrog Foob Hawj no yom. Ces cov ntawv no ces peb nyiam ces peb ua ntawd xwb mas nws yuav muaj ntau ntau yam no ces kuv li kuv ib tug piv txwv ntawd tias peb kho peb tau duab mus peb thiaj tso nws thiaj muaj tau raws li peb tus duab raws li peb siab nyiam thiab lawv mus pom peb txoj video video lawv thiaj nyiam no xwb yom. Peb nias rau lub tais leb, tais leb ib thub nyaum no. Kev tso video ces nws tso li no na yom. Qhov intro tus duab peb nyuam qhuav kho kiag ntawd xoo, ok. Ces peb txoj video lawv mus pom lawv yuav nias rau saib thiab nqis qhov qab txuas ntxiv thiab mas yog danh sách phát na yom. Ib yam tias qhov ntawd peb ncig saib teb chaws ces peb yuav taum danh sách phát yom, taum ntawm no. Lossis peb mus taum nyob rau YouTube los kuj tau na yom. Lub tiaj dej no ces ib yam tias intro ces peb sau tias intro yom, cov ncig saib teb chaws ces peb yuav sau tias ncig saib teb chaws no yom. Intro no ces nws tias txhais tau tias yog qhov tias peb tso ntawm thawj peb txoj movie no yom, ib yam lawv nyuam qhuav tso kiag ces lawv sij tawm ib lub npe ua ntej nyob rau ntawm lawv tshooj YouTube no yom. Ces yog tias leej twg tsis nkag siab los thaum twg muaj sij hawm kuv mam qhia ntxiv na. Nej yog leej twg nyiam raug cov yeeb yam ces los nias txhawb nqa tshooj YouTube no thiab, ok. Ces zaum no peb taum kiag na yom, ok. Peb tib rau xoo, ces txuas ntxiv thiab hauv qab no yom, lựa chọn khác no thiab txuas ntxiv no thiab, nws muaj ib co no haj yam muaj ceem thiab na, cov yuav ua kom peb tshooj YouTube peb cov video dej xuab ntau rau lwm qhov ne yom. Qhov no ces thab them ib yam li puas tas kuv hais intro nrog Foob Hawj ne yom. Ces ib yam li peb yuav sau tias ntau ntau qhov ntau yam ib yam li tias lawv sau peb cov movie lawv sau raug lub npe nyob rau saum YouTube ces thiaj tawm yom. Ib yam tias peb lam sau cov tias Hmoob movie tawm tshiab 2020 lawm no yom, xyoo no 2020 ces peb 2020 tas ces peb nias ok. Tas ces peb sau tej nyuag nkauj tawm tshiab no yom, nkauj tawm, nkauj tshiab 2020 no tej ntawd na. Peb sau ntau yam ces xov xwm tawm tshiab 2020, tawm tshiab 2020, peb sau ntau na. Xws peb sau peb lub npe thiab, ib yam peb lub npe tias nyob rau YouTube lawv sau tawm ib yam kuv lub Nrog Foob Hawj ces kuv sau Nrog Foob Hawj os. Peb sau ntau cov them no ces peb sau ib yam tias lawv pub peb sau ntau ntau mas yom. Lawv pub peb sau ntau mas lawv pub peb sau li 500 twm na, peb yuav sau nrhiav cov npe video npe nkauj tej movie tawm tshiab txhua yam lawv sau ces nws muaj dej xuab ntau lawm yom. Nej saib lawv pub sau 500 txwm ntawd ne, kuv mus sau tas 120 txwm xwb mas peb yuav nyiam sau nyiam na. Txog qhov phủ đề no ces cov no kuv twb paub tsis tau meej thiab ces tej yam kuv paub meej kuv mam qhia xwb na mas yom. Ok, qhov no ces giấy phép chuẩn của YouTube no yom. Qhov no ces nws kuj yog tias peb pub lawv siv peb cov video ces peb nias lub pub lawv siv, tsis pub ces peb kuj nias lub tsis pub no yom. Ces kav liam mas yom, ces qhov no ces kuv kuj tsis muab coj hais thiab. Cov no tej ces nws tsis quan trọng cia nws nyob nws li ntawd lawm xwb yom. Txuas ntxiv ces yog lub tias nws kuj muaj tej yam ntau ntau thiab mas kuv tham tsis tas na yom, tham tas nws ntev heev. Các thành phần của video no yom, peb nias rau sab no. Ces qhov no ces peb thêm vào màn hình kết thúc no yom. Ntawm no ces peb yuav nhập thêm ntawm no tab sis zaum no ces cov video no kuv ua tso thawj zaj ces nws tsis muaj nyob, nws yuav thêm tsis tau. Thêm qhov no thiab nej yuav thêm đầy đủ no, yog leej twg tsis paub no ces txuas ntxiv tom ntej no nej comment rau qab tias tshuav qhov kawg los qhov twg qhov twg, nej mam li sau ntawv tuaj hauv Facebook rau kuv na los nej comment rau qab kuv mam li teb ne yom, chế độ hiển thị no. Tas ib yam li peb txoj video peb yuav tso công khai no ces kom sawv daws paub no ces peb nias rau lub tias công khai no na yom, công khai no ces nws thiaj công khai rau peb sawv daws pom no. Ces yog tias peb yuav đăng link no yom, ib yam tias peb txoj video hnub no peb muaj internet peb yuav tso mas peb tsis xav tias peb tso kiag lawv tawm rau lawv saib mas peb nias rau lub đăng link no na yom. Đăng link no ces ib yam li kuv txoj video no kuv yuav tso rau kaj ntug no ces kuv đăng video làm công chiếu no yom, kaj ntug ces nws yuav tshwm kiag phát trực tiếp no yom. Đăng link ces peb yuav nias sij os. Hnub no yog hnub pes tsawg kaj ntug tej peb txoj video yuav mus rau tsawg sij no tas ces peb thiaj đăng link hauv qab lub kab xiav xiav kawg hauv qab no na yom. Nej saib đăng link tom kaum tom no mas kuv ces kuv tso kiag txoj no ces kuv lưu vào xuất bản xwb na. Công khai thiab mas kuv lưu xuất bản kiag ces tshwm rau saum na. Nej cov tias ua video no ces nej tsis txawj tso no ces kuv qhia li no kom peb sawv daws tau paub sawv daws tau pom hais tias ua YouTube ces nws yooj yim ntawd xwb na yom. Txuas ntxiv qhov tseem ceeb tshaj plaws tam sim no ces peb mus txog rau hauv no ces nws muaj, nej saib mus txog rau tshooj YouTube na yom, mus txog rau ces nws muaj video lawm na. Txog no ces muaj ib qho video na yom, kuv tso me rau peb pom no. Nws tawm tus duab xwb mas txog hauv nws yus tso duab cuav xwb na, lub intro no mas nws tsis yog qhov ntawd yom. Nej saib internet mas tsis muaj zog kiag, sau kiag ntawv rau ntawd. Hnub no ces yog lub intro tias kuv muab download los thiab xwb, ces luv luv xwb kuv lam tso rau peb saib me me xwb. Ces yog tias yus tsim tawm ces muaj ntawv na yom, ces kuv tsuas ua ib me me no qhia rau peb xwb. Txuas ntxiv no ces tshuav qhov tias ua cas peb tso peb cov video nyob rau saum YouTube ho tsis muaj tib neeg pom ho tsis muaj tib neeg saib na yom. Cov kwv tij sawv daws na, tam sim no kuv tso kuv lub camera tawm tias kuv yuav nyob thaj chaw uas tshav kub npaum li cas thiab nyob rau thaj chaw txom nyem npaum li cas no yom. Xws nej pom no ces kuv tab tom nyob los roos tshav nkaus tshav rau ntawm no lawm, tshav kub tshaj plaws na. Kuv yog ib tug tib neeg nyob toj siab xwb ces kuv tsis muaj internet tsis muaj wifi coj los ua tau movie lossis muaj nyiaj muaj txiag nqis peev coj ua movie rau nej saib yom. Ces kuv kuj ua cov niag clip ua dog dig qhia tej ntawd, cov kwv tij nyiam ua YouTube lawv kuj noog kuv ntev ntev ntau ntau los ces tej yam kuv paub ces kuv qhia tawm ntawm kuv tus kheej rau lwm hnub kuv txawm ib yam hais tias kuv ua tawm rau tsis muaj kuv lawm los tsis muaj kuv txoj video no nyob hauv ntawd cov xav paub xav kawm tshiab tshiab lawv nyuam qhuav nkag los tshiab tshiab ua YouTube no ces lawv tau saib no yom. Ho cov tias twb ua ntev ua ntau no ces tsis tas saib. Thawj thawj kuv nyuam qhuav YouTube na 2016 kuv pib ua tuaj mus txog 2018 kuv ua ob lub xyoos thiaj tau ib tshooj YouTube qhib nrhiav nyiaj na yom. Nej puas paub tias lub sij hawm ntawd kuv rau siab npaum li cas thiab kuv nyiam npaum li cas. Txog niaj hnub nim no kuv thiaj paub tias o, txoj kev ua YouTube ntawd yog txoj kev yus txoj kev npau suav, yus lub siab nyiam yus thiaj ua xwb. Txawm ua tsis tau nyiaj los yeej ua xwb mas thiaj yog raws ntawm yus siab nyiam yus siab xav na yom. Ces zaum no kuv kuj muab YouTube muag tas lawm kuv rov qab los pib ua tshooj uas tso ntev ntev no na. Tshooj Nraug Foob Hawj dua rov qab pib lub npe tshiab dua. Mas kuv yuav hais rau nej cov tias nej tso video kom muaj tib neeg pom coob yom, nej thaij tau cov video nws tsis yoj tsis co, nej thaij yuav muaj rab pas ib yam li kuv hais tias rab gậy chống rung no, rab no, muaj rab no, muaj rab no ces peb thaij peb xov tooj peb mus kev tsis yoj yom, peb thaij tau cov video chất lượng, thaij movie lossis thaij ncig teb ncig chaw, nws yuav pom zoo yuav pom meej, yuav tsis yoj ua rau lawv taub tsis dias lawv saib lawv hlwb tsis dias. Tab ces tshuav ib qho tseem ceeb tshaj plaws thiab hais tias peb yuav nqis peev ntawm peb tus kheej coj los ua peb tshooj YouTube nws thiaj nce heev. Kuv hais rau cov kwv tij uas nej nyiam nyiam yuav YouTube ne yom, ib tshooj muaj li 10 triệu tej, 8 triệu tej ntawd yom. Kuv xav tias nej muab cov nyiaj ntawd coj los chạy quảng cáo ces nej tshooj YouTube nws twb nce tuaj thiab na, nce tuaj nce thiab nws yog ntawm nej tus kheej tsim los, mas nej cov video nej quảng cáo ntawd mas nws tshwm rau YouTube ib yam li piv txwv qhov no yom. Xws li qhov no ces nej lwb nqis no ces nws yuav tshwm nej cov video yom, nws yuav tshwm nej cov video. Nej nkag txog rau hauv YouTube no mas nej cov video nws yuav tshwm nyob xyaw rau lawv cov tej no lawv quảng cáo ces nej tawm pom tshwm rau, mas nej thiaj li cov video yuav thiaj nce sai ne yom. Thiaj nce sai mas cov quảng cáo no mas xws li kuv tau chạy quảng cáo kuv ob txoj no kuv yuav qhia meej qhia tseeb rau peb cov kwv tij na yom. Peb yuav raug nqis peev peb tshooj YouTube nws thiaj nce na. Xws li kuv ob txoj no kuv kuj muab coj los chạy thiab peb chạy cov poob nyiaj no ces nws tsis ảnh hưởng txog dab tsi rau peb tshooj YouTube ne yom. Nej saib rau kuv tshooj tias Nraug Foob Hawj no ne yom, muaj tus duab khwb kaus mom thiab hnav tsho txaij liab ntawm no, ces nej saib txog no nej saib pom ob txoj no yom. Nej saib puas txog tias Foob haj mus ncig khw nrog phooj ywg mus, nrog phooj ywg tham hluas nkauj lom zem tshaj plaws na yom. Thiab txog tias Foob Hawj thiab Pheej Xyooj ncig saib teb chaws lub vaj lub, Foob Hawj thiab Pheej Xyooj mus ncig saib huab tais lub vaj lub tsev puag thaum ub na yom. Nej saib txog ntawd ces nws muaj li 3000 tus tib neeg ntsia, 2000 tus tib neeg ntsia. Nej paub tias kuv poob nyiaj npaum cas na yom. Kuv tshooj no ces kuv pom lawv tsaim quảng cáo na yom. Tshooj no ces kuv pom lawv tsaim poob nyiaj los ces kuv xav tias kuv muab sim saib zoo cas no mas kuv sim kiag, ok, nce kawg thiab. Nej saib na, tsis yog lub camera thwj xwb ces ib tug dub tawv zoo no nyob pem roob niaj hnub ua liaj ua teb tiv tshav nej pom xwb, zaum no tuaj room ntawm pawg nyuag ntawm no ua ib txoj video txhob txwm siv lub sij hawm kiag coj los qhia na. Peb tsaim quảng cáo mas cov no poob nyiaj mas kuv xav tias peb cov nyuam qhuav ua YouTube xwb ces peb txhob hais txog qhov tsaim quảng cáo no yom. Yog tias leej twg ho nyiam tsaim no ces leej twg ho, nej ho ntiav kuv tsaim, nej xa nyiaj hauv, nej muaj thẻ ngân hàng tej, nej xa nyiaj tuaj hauv kuv mam pab nej tsaim los kuj tau mas zaum no kuv nyob pem roob kuv tsis muaj máy tính kuv tsis muaj dab tsi, nej muab nyiaj rau kuv kuv yuav raug mus puag tim khw thiab na yom. Ces yog tias kuv tau me ntsis nqi nyiaj ntawm nej ces los pab rau kuv yam tias mus nyiaj hauv internet na yom, poob nyiaj internet tej thiab poob nyiaj roj tsheb na yom. Nej muab tau me ntsis nyiaj kuv ces kuv txaus siab nrog nej tsaim quảng cáo thiab na yom. Tsaim quảng cáo no mas nws tsis yog cov ib yam tias peb lawv cov kéo xub kéo zawj na yom, lawv cov uas rub cov tib neeg saib thiab rub cov zawj xwb ces nws tsis muaj tib neeg saib na. Cov no tsuas rub txaus kom peb cov peb tshooj YouTube tau qhib khwv nyiaj xwb mas yog txoj no mas qhov kuv qhia no mas nws yog cov tib neeg saib tiag tiag na yom. Peb tsaim quảng cáo nws tshwm rau mas cov tib neeg lawv nyiam lawv thiaj los saib, lawv nyiam raug cov ib yam no ces lawv nias txhawb nqa nias lub đăng ký ntawm no yom. Lawv nias lub đăng ký no ces peb thiaj li muaj cov tib neeg đăng ký tiag nyob rau hauv peb tso video lawv twb nyiam raug lawv thiaj li theo dõi na yom. Yog tias peb kéo xwb ces txawm nws txaus na yom, peb tau ib tshooj, thaum ntej peb tsis tau YouTube peb xav tias peb tau kiag ib tshooj qhib khwv nyiaj ces peb yuav ua na yom. Thaum peb tau lawm ces peb tso video nws tsis, peb tsis yog tus tswv tsim, lawv twb ua ntev dhau los lawm ces peb tso nws tsis muaj tib neeg saib coob. Txawm koj ua ntev npaum cas los tsis muaj tib neeg saib, koj tsis muaj nyiaj tsaim quảng cáo ntxiv mus koj twb yuav ib co nyiaj poob nyiaj ntau npaum los lawm yom. Ces yog kuv xav tias muab nyiaj ntawd coj tsaim ib tshooj, tsaim quảng cáo tas li 10 tsiam ces koj tau ib tshooj qhib khwv nyiaj. Thaum ntawd cov tib neeg nws yog cov tib neeg tiag tiag, nws yuav los txhawb nqa koj, nws yuav los saib koj cov video txhua sij hawm koj tso tawm. Ces thaum no koj tso video ces koj thiaj tau nyiaj thiab mas yog koj yuav ib tshooj xwb mas koj tso tsis muaj tib neeg saib ib txoj video, nws twb tsis txog li 100 tus tib neeg ntsia yom. Koj tshooj YouTube ntawd koj ua tsheej xyoo los tej zaum twb tsis tau rub ib zaug nyiaj na yom. Nws tseem muaj ntau qhov thiab kuv hais rau peb cov nyuam qhuav pib ua YouTube na yom. Tseem tshuav ib qho thiab thaum peb ua tau khwv nyiaj, qib thib ib yog peb ua tau YouTube tso kev cai nrhiav nyiaj, thib ob peb yuav thaij peb daim chứng minh thư, chứng minh nhân dân yom, lossis peb daim bằng lái xe yom, peb ntaub ntawv lái tsheb na yom. Peb yuav thaij coj mus xab meej tiav qhov thib ob yog qhov quan trọng, qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawd yom. Thib peb yog peb lub mov pin ces zaum no lawv kuj tias txais tau yooj yim lawm tsis ntshai na yom. Mas ntawm kuv tus kheej kuv twb paub tsis tau meej thiab mas yog tias kuv twb muaj cov phooj ywg paub ua na yom. Kuv cov phooj ywg, kuv twb mus txog tsev lawm, lawv twb tuaj txog kuv tsev thiab peb phooj ywg zoo tshaj plaws ces nej leej twg ho muaj lub siab tiag no ces thaum nej tsis paub nej ua YouTube tau lawm tiag, nej tias yuav tau lawm tiag, peb ua nce zoo tiag mas peb yuav ua tom ntej no koj pab no ces kuv txaus siab pab nej thiab. Tsis hais tias yam tias lawv nyob deb kuv yuav mus mas yog nej muab nej nyiaj roj tsheb lossis nyiaj noj haus tej ntawd kuv txhob poob ntawm kuv tus kheej xwb vim rau qhov kuv nyob pem roob no, nej pom kuv ua YouTube xwb nej twb tsis pom txog kuv lub neej ne, kuv neej mas txom nyem tab sis qhov kev txom nyem no peb txhob muab coj los hais, peb tsis muaj lub dag lub zog, tias peb rau siab lawm yog tom ntej peb yeej tau noj tau haus ib yam lawv xwb no. Ces kuv tsuas tham qhia no rau nej kom nej sawv daws nkag siab xwb ne yom. Ces qhov tsaim quảng cáo no ces kuv twb sim tsaim tau thiab mas yom, tab kuv tsaim nws tsis tau muaj zog heev ne yom. Ib txoj video xwb peb tsaim ib ob puas txhiab ob peb puas txhiab xwb. Peb ntau ntau txoj tab txoj txoj twb zoo no ces tsis ntev xwb peb tshooj YouTube txaus lawm cov tib neeg saib nws saib tiag tiag. Peb muaj đầu tư peb muaj nqis peev ne yom, ces tom qab ntawd peb thiaj tau, yog tias peb qhov peb ua tau dawb dawb xwb tom qab ntawd peb tau los peb tau me me ntsis na yom. Los sis yog peb tus txawj txawj ua no ces peb tsis tas yuav poob nyiaj thiab, nws yeej tau noj tau haus ib yam nkaus thiab. Ok, ces kuv kuj los qhia ntev thiab ces kuv kuj los qhia los xaus li no lawm xwb. Thov kom ib tsoom niam tsoom txiv nej nyiam ua YouTube no ces nej rau siab los ua thiab rau siab los xyaum raws ib yam kuv txoj no mas raws li kuv cov lus tham yom. Nej yog tsis tau paub nej los xyaum los saib los mloog, kuv tseem ua ntau ntxiv thiab, mas nej los saib rau kuv tshooj YouTube no nej nias comment yom, los peb bình luận no. Peb sau ntawv rau qab kuv txoj video hauv no ces kuv mam li teb rau nej lossis nej mus tos kuv tus Facebook yom. Kuv yuav rov qab thaum kawg no ces kuv yuav rov qab nkag rau kuv tus Facebook ib zaug ntxiv thiab. Leej twg tsis tau paub no los ho los ua phooj ywg ntaus phooj ywg nrog kuv thiab. Mas yog kuv cov phooj ywg puv na yom, yuav puv 5000 tug tam sim no. Puv kiag lawm, puv 5000 tug ces peb kuj keb mam tsis tau lawm mas nej sau ntawv tuaj xwb yom. Nej sau ntawv tuaj lossis nej nias lub theo dõi ces nej pom kuv txhua yam thiab nej sau ntawv tuaj ces kuv yeej txais tau mas yom. Ok, ces xws li ntawm no kuv ces thaum ntej kuv nqhov txawj ces kuv xav dhos cov txuj ci no tej kawg dhos duab txhua yam, kuv dhos tau duab txhua yam na. Nyob rau xov tooj xwb, leej twg ho nyiam no ces los nias txhawb nqa kuv tshooj YouTube tias Nraug Foob Hawj no thiab. Kuv mam li rau siab qhia txhua yam ntxiv tom ntej lossis muaj sij hawm kuv mus qhov txhia chaw los mam thaij rau nej pom ho ua tau movie no los mam tso rau peb sawv daws saib xyuas nyob rau saum huab saum cua no yom. Lub kuv tus Facebook no ces Hmoob Tus Phaj Ej no. Leej twg muaj ntau ntau lub tias Hmoob Tus Phaj Ej mas yom, kuv lub ces nws muaj txwm tias Nraug Foob Hawj no txuas tom tw xwb na yom. Ces nej kuj sau ntawv tuaj rau kuv. Tej zaum kuv muaj lub sij hawm khoom no kuv teb, kuv tsis muaj sij hawm khoom no los thov nej kuj txhob xav li cas thiab, nej txhob xav li kuv tsis nyiam pab na, vim rau qhov kuv nyob pem toj siab no ces kuv tsis muaj txaus lub sij hawm coj los teb nej txhua txhua lub sij hawm thiab nws tsis muaj internet zoo na yom. Ces ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws. Yog yam twg kuv ua tau yuam kev zog, kuv ua tau siab zog nej, kuv ua tau txhaum nej no los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog tej yam kuv ua tsis tau yog tsis tau zoo no los nej qhia kuv thiab kom kuv paub tshaj yav tom ntej no thiab kuv mam li muab coj los qhia tawm rau peb cov kwv tij uas tsis tau txawj ua nyuam qhuav los xyaum ua YouTube na yom. Ces thaum kawg no na yom, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thov tsaug ntau na, nco ntsoov tias yog nej pom zoo tsa ntiv tes rau kuv na, kuv thiaj li muaj lub siab thiaj siv tau lub sij hawm los ua rau nej saib txuas ntxiv lawm yav tom ntej na. Ua tsaug ntau.